Kok hai si. Thang chini borok mana sai thangkha, belai khe nangmani kok sai thangkha. Ini bisi jora kolok nagla, oboni yagulo chwng kisa kami kami amchai rok guri lainai. Chwng election yagulo chwng kwbangma amchai rok guri laikha, chini amchai rok guri laikha. Tei kaisa kaham kok hinkhe, good news chini amchaini bagwi. Chini khoroksa takhuk ano sarwkmani tongo, bini bumung exactly pogwi thangkha, but chehara lang muitu tongo, phaijak rok tong saimaya. Jephuru oro nok tangphuru bo ano sarwkmani tongo, oro bazar side kaisa nango. Tei hinkhe agi onek sal romwi chini oro bazar demand khaima tongo, bo kebo khlailangni aw amang hin thang sao. Kintu ang bono saka phuru, ang aw hinglak, jephuru nongni bagwi o samung ready wngnai, aphuru no ang nongno sabanai je nong bagwi o bazar wngna thangwi tong. Aboni bagwi tini chini bubagra no samani yagulo chini honorable CM, honorable deputy CM jotono samani yagulo chini oro kaisa bwskango open shed, open market shed wngna thangwi tongo, dakti dakti no wngnai. Hingke abono chini o dara phaijak tong saimaya. Phaijak tong. Phai tong kisa yak sai kha bo. Phaijak tong. Acha. Nwng ar swngni man tongo. Oro jephuru bazar shed wngwi painai, udbodon nwngno khainai. Adino ang logi tongnai. Norokni bagwi bazar shed open market oro wngnai. Dakti wngnai sanction wngjak. Aboni bagwi o jaga chwng bazar shed kaisa kwtal mankha, aboni bagwi chini TTAADC hapangno belai belai kheno hambai. Hinkhe tabuk chwng kok kahai se officially samung de choli thangnai no chini de khlaithai, ponchayat o khlaithai wngthung, je abo to choli thangnai no. Phiya ba tei kaisa kok clear wnggra di, ponchayat office o tabuk je nok maya, huk maya rwngwi kok banglaiwi je kaisa kaisa no majra belai tongmani, a majra tabuk chini leader rokno ta ber di. Chini leader no ber maya kho. Tei chini chairman, chini member hin je chwng chong tonmani, borok a nok tanani eba nok danani bong thani khomota kwrwi kho. Je nok tanai, nok danai sabo khai tong khe block chairman. Orbil ba. Abo clear wngdi. Huda huda bono thani majra berani abo jora phai kho. Jephuru borok election ni jitiwi hamnai officially, aphuru se borok nok kwtal rinani, nok kwtal tanani, abo aphuru khe bong thani bo a power phainai. Aboni bagwi norok nugwi mankha, norok bo logi rikha je thanai jorao chini block, Podubel RD block election khaidi deputation lemani. Phiya ba tabuk borok election khai kho. Tangwi khai kho hwnkhe borok saimano election o bwsa hwnkhe borok harinai. Aboni bagwi borok khlai rikha. Tabuk chini borokno walai rikha hwnkhe se borok mileage mana bla. Tabuk chini deprive khaikha, nok maya, huk maya wngwi tongkha chini bai chini kundul khe walaina bagwi borok tabuk omo hai lama swnamwi tongo. Phiya ba public aswk bukaya. Public belai kheno sijak, public belai kheno smart, sabo tamo khlai tong belai kheno sio. Ani bagwi just jora simi naisilai tongo, chwng o jorao chwng jahate chini ichha khlai, chini Tipra Mothani je adong song, je norokno twi dului samung khlainai jora rina bagwi chwng o jora simi naisingwi tongo jahate election khlainani bagwi. Aboni bagwi main kok hai se, chini main uddesho hwnkhe chwng saimano norok. Chwng je Greater Tipraland manya sak, chwng choba khlai thangna nangnai, chini bubagra sai tongo, norok ano mung sarina nangya. Hai chini borok no sai thangkha. Netaji Subhash Chandra khe agi tamo sa hwnkhe, norok ano thwi ridi, ang norok sadinota rinai. Hinwi Netaji Subhash Chandra bo samani tongo. Phiya bubagra le tamo sa, norok ano logi ridi, ang norokno o hao Greater Tipraland riwi phiyogwi kwlangnai. Aboni bagwi tini o jorao tini kwchak kwkhrang, bwlai bwthai, bubar bwkhwrwi, chekra khonti hinlaiwi chwng jotono pogwi thangsini. Kok hai se, chwng tabuk bo CPM ni phaio, bo Congress ni phaio, bo IPFT ni phaio, bo BJP ni phaio hinwi chwng kok banglai tongnani joraya. Kok hai se, kebo achai phuru Tipra Motha ni achai phaiya. Jotono kebo keno kunu party khai phaikha. Kebo o jorao chwng tang Tipra Motha wngna nang khe, chini o hao chwng kwbangma leader logi rwlaikha, XYZ, chwng keboni sejaya. Joto jani jani chukti khai thang, chwng keboni sejaya. Phiya ba kok hai se, o jorao, chwng o jorao, chwng kwplai wngnani hwnkhe, omai khom khom kwrak leader nango, je leader no bui rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, ain bai bo thoki manya. O hao khoroksa leader tongo. Obo wngkha chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Abono chwng bujina nangnai. Aboni bagwi tini CPM khainai wngthung, Congress khainai wngthung, BJP khainai wngthung, IPFT khainai wngthung, jesa party phano khlai tongdi. Nwng phaidi, Tiprasa wngwi, chwng joto Tiprasa thansa wngwi, Bubagrani bisingtwi o hao kwplai wnglainai, o hani Bubagrani bisingtwi chwng o hao Greater Tipraland je demand khaimano chwng swnamnai nangnai. Hingke tabuk kok hai se, tabuk o jorao chwng kok banglai chwng hinlai tongkha. Ang si kotor, bo si kotor, bo si kwrwng, bo si rwngya, bo okra, bo cherai. Omo jora. Omo jora hwnkhe chwng tabuk ang kwtal, ang kwcham hinwi kok banani jora ya. Tangwi hwnkhe ang obo request khlaina muchungo, kwtal bo kwcham bai twi duljak di, kwcham bo kwtal no twi dul di, omo hai khe chwng joto thansa khe agulainai. Kwrwng bo rwngya no phwrwng di, rwngya bo kwrwng thani swrwng di, omo hai khe joto chwng thansa wnglai nangnai. Chaya khai nakarmung chini sago tongna nangnai. Nakarma bisingtwi chwng borokno logi twi hamjaklaimani bisingtwi chwng thansa wnglai nangnai. Obo se kok khai. Khe jora bar bar phaiya, jora waisa phaio. Jora bar bar phaiya. Chwng kwbangma kaslekha. Ai kwbangma sujuk mankha. Thanai 2018 o belai sujuk kaham tongmani. Chini borokni bagwi phiyoknani bagwi, chini borokno mwthangnani bagwi. Phiyaba chini netarok chwngno belai kheno bekaida khiklai rikha. O jorao chwngno Bubagra khochanani bagwi bwchakha. O jorao bini Bubagrani tini sak hamya wngwi tongwi bo, bo tini bohogo mai kwrwi khlaiwi kami kami guriwi chini joto Tiprasarokno tini bo khorang riwi tongo. Hadi, chwng joto thansa wng nangnai, hai khe chwng o hao komorwi thangnai. Aboni bagwi tini Bubagra guri guri kami kami guri guri kok sai tongo. Tei tini bo khoroksa raja se, tini omsi kosto khlai chini bagwi saktharwi tongmani hwnkhe chwng Tiprasa tang mai wngnai? Chwng tang mai wngnai? Chini bo raja obab tamni hin, kosto tamni hin, borok siya. Tobo phano tini Bubagra, tini raja twtwi phano bo tini kami kami guriwi, bohogo mai kwrwi khlaiwi, aswk kosto khlaiwi, bui bai hamya hinjagwi, bui bai chaya hinjagwi, bo tini guri tongo hinkhai. Chwng tini o jorao tangwi guri manya wngnai. Aboni bagwi swrapsa bisi jora leglak, swrapsa bisi jora leglak, kisa chwng kok salainai, aboni yagulo chwng personal je kok tongmani, norok kokno chwng salainai. Gai chwng tini bujina nangnai, politically chwng kok salailiya, tangkhe politically chwng kok sanabo nangya. Je Bubagra je samani abono soi. Bubagra je phwrwngmani abono soi. Bubagra je dagi tongmani abono soi. Tini Bubagra jephuru kok saka hinkhe buini dopha leader bo chup wngwi ma thango. Tangkhe Bubagra no mechenani keboni khomota kwrwi. Aboni chini Bubagra phan. Aswk 70 71 bosor kwbangma chwng leader nugwi phaikha. Bo leader chini Bubagra hai khlai national media o debate khlai tini buini bwskango kwplai wngwi phaima nukha ba? Kebo kwrwi. Chini leader rokno chwng borom rio, sonman rio, kintu o jorao chwng jodi kwplai wng thangkhai, chini Bubagra bisingtwi joto leader rok tini thansa khlai ma phainai. Tini Bubagrano buini dophra aswk ampre tongo, buini dophra aswk kelengwi tongo, buini dophra aswk kasuwi tongo, hwnkhe o jorao chwng joto Tiprasa phan khlaiwi, thansa khlaiwi, pal khlaiwi chini Bubagra logi rikha chwng salsa o hani kwplai wngnai nangnai. Tini Bubagra no je thanai chini 12 tarigo, 12 tarigo jephuru chini Bubagra ni khorang bai thansa wngwi jephuru Astobol mato lakh lakh borok wngkha, buini dophar nugwi kirijak kha ble, Tiprasa bahai khe se thansa wngkha hinwi. Tangwi thansa hwnkhe Bubagra thani kubui tongo, Bubagra thani khairokma tongo, Bubagra thani phan tongo, jeta chini borokno phiyoknani. Aboni bagwi tini o jorao chwng joto Tiprasarok thansa wngwi chwng kwplai wngnani lama bwkhak simi se chwng thana nangnai. Tini Bubagra tamsa. Tini Bubagrano omo hai khe chini borok chama nugwi kwbangma birodhi dolo thansa wnglaikha. Tini Bubagrani against o kok salaikha, Bubagrano hamya salaikha. Phiyaba chwng Tiprasarok, chwng joto Tiprasarok sabo kubui sabo tatal chwng srai srai nugwi thangkha. Je borok sao agi o Bangladesh go back, our land, our rights hinwi bo tongo. Tabuk khe tamo hin thangkha, our land, other rights. Haini ble? Tabuk khe our land, other rights. Hwnkhe Bangladesh go back hinma tangkha, Bangladeshi come back. Hwnkhe chwng nugwi tongo srai srai. Chini Bubagra tabuk phano kebono thopsa phano chwng hamya saya, sama khnaya kho eba sabo saya, bo jotono hamjago. Tiprasa rokno jotono hamjago bo. Kebono bo hamya saya. Bono jesebo bui hamya sai tongo. Even chwngbo hamya saya. Phiyaba chwng o chayano cherwi sanani chini bo jotoni odhikar tongo. Chwng thani jora nukha. Chini amchaini bo khoroknwi khoroktham thangjak tongo. TPF ni misilo. TPF ni misilo Khumulwngo Bubagrano. Jebor Bubagra bongni adongjwk eba bongni president ni malai thangkha, kok salai thangkha jorao. Chini Bubagrano Chini bubagrano chwng nukha je TPF ni je bongni program thangmani thangphuru bubagrano dagar kha khaklabo, bubagrano khukti musuka, bubagrano go back hingka, hingka hingkai hani bubagrano khe go back hino, hingkai tei buino khe thang kwbagwi maya khe tongwi bwsla. Hingka aro sijak ble sabo kubui sabo tatal. Hani bubagrano go back hino, tei buini dophano khe nwng kwbagwi motom sui tongwi. Hingka aro sijak ble sabo kubui sabo tatal. Sabo Bangladesh dalal, sabo Bangladesh dalal sijak ble. Kintu chwng bonobo sejaya, chwng bonobo hamjago. O borom gwnang jwrwbo chwng hamjago, tang hamjago hwnkhe bobo khoroksa Tiprajwk, bobo o hani bwsa, bobo o hani leader. Kheba kok hai se, o jorao khoroksa leader tongo, je leader ni bisingtwi chwng joto thansa wngwi pal baksa, kha baksa, yak baksa, yapri baksa khe agumani hinkhe khoroksa leader tongo, obo khe chini bubagra. Chini bubagrano kebo thokai manya, chini bubagrano kebo mecheni manya, tang khe raja raja wng tongnai, raja ni jaga kebo naimai hai se. Nwng jesebang rang gwnang tong, nwng jesebang ri gwnang tongdi, nwng jesebang kok kwrwngwi tongdi, raja raja wng tongnai, raja ni jaga kebo nai manya hai se. Aboni bagwi chwng belai kwpal kaham. Aswk bosor chwng 184 jon raja ni kok samang, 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 samang phailaikha. Teibo tini o jorao chini Maharaj chwngno phiyoknani bagwi chayani khaiwi tini bo kami kami guri khoroknwi tongo. O jorao chwng just thansa wngwi kwplai wngnani simi se. Aboni bagwi tini chwng o jorao CPM khainai wng tong, Congress khainai wng tong, BJP khainai wng tong, chwng just uansukna nangnai bubagra je sai tongmani. One last fight. जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, but one last fight 2023 हम जरूर करेंगे। O one last fight o chwng join wngna bagwi joto Tiprasa ma phainai. Aboni bagwi chwng request khlaio. Tini chini borok manai chini kaka Podo phano wngthung, tini da Prasanta phano wngthung, joto phai chwng thansa hwnkhe chwng hai tang kwplai wngmaya wngnai ba. Thanai jorao chwng joto Ramchandra gani chini lukurok, tini bubagrani je khorang yasagwi, joto nok nok brum brum tini khorang riwi, tini thansani khorang yasagwi, chwng tini kwplai wngkha ble. Abo je bebak chini bubagrani kubuini bisingtwi, chini bubagrani hamjakmani bisingtwi, tei joto chini lukurok, chini amchai lukurok, chini saktharwi, joto o kubui khorang yasakmani bisingtwi se, norok kolom twi bisingtwi se, chwng tini oro kwplai wngwi mano. Baksa baksa borok omo wngkha aswk election period to nok ma thuliya, borok khari ma thukha, amai jora phaikha. To phano chwng kebno kun khaya ble. Thanai jorao bar bar o kok ma sao. Chini Tipra Motha rok aske chubakha, aske chubakha. Ang ma uansugo, ang ma swngo jora jorao sinijak borok rokno agi je kwcham tongwi logi ri thangnai rokno. Agi norok amro boda omo hai khe aswk borok rok ma chubakha hinwi. Kintu amswk chubamung nukya. Tabuk Tipra Motha phaimani yagulo sabo nok nogo thangwi thwilaikha, thanglaikha, hamya hwnkhe nogo thangwi rang rio, mai rio nukha ba, agio kwrwi. 500 taka rang mana se neta nogo pas bar ma laisuna. Chairman se koibar ma khulumna. Kintu tangam tiya. Tahole chwng direct thangwi se nangkha bini prescription twi phaio, bini kagoj twi phaio, bini bank account xerox twi phaio. Chwng borokno haikhe chubao. Sak bai tongmo thangani yapharo. Mairung wngthung, bujon wngthung, kailai borlai wngthung, bebak chini joto leader rok haikhe chubalaio. Abono kaisa thansani mari. Abo kebo chwng gwnangwi chubamani ya. Chwng hamjak laiwi thansa wngwi chubamani se abo. Aboni bagwi tini chwng khaina muchung khlai maya wngwi tongmani, abo bebak deprive wngwi tongmani kaisa solution tongnai, jebro chwng Greater Tipraland manwi thanai, aphuruno chwng o bebak solution manwi thanai. Tini rang kwrwi, ri kwrwi, wngwi rang sekjagwi, chini rang manthai maya wng tongmani, lama manthai maya wng tongmani, school je wngna tongmani wngya wng tongmani, bebak je problem wngwi tongmani, kaisa solution tongnai, o solution khe Greater Tipraland. Greater Tipraland bisingtwino bebak solution wngwi thangnai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongo. Norok kha logwi naisidi tei 11-12 mas. 11-12 mas yagulo chwng phunugwi rinai je Tiprasa ni phan tamo, chini odhikar tamo. Abono chini kaisa yoknani lama. Chwng joto leader logi rilai chwng. Kemno hamya sa. Joto leader chwng logi rikha kwchak kwkhwrang bwlai bwthai gwdal khondi chekra atra paibai sukha bwlai. Joto paibai sukha. Joto logi rikha. Eba chwng borokno hamya saya. Borok bo bong muchukti khai thangkha. Eba tabuk kok hai se, o jorao chwng jodi kwplai nai hwnkhe, kwrak leader nango, kubui leader nango, khom khom leader nango, ain kwrwng nango. O leader chwng bwskango manwi tongo. Chini bubagra tini sai tongo. Bubagrano tini kwbangma chini state ni netarok bubagrano offer rwo. Maharaj, nwng Rajya Sabha MP, Rajya Sabha ni MP wngdi, a jaga minister wngdi, kendro montri wngdi. Bubagra na, ang nini montri nangya, ang ani borokni odhikar se naio, ani borokni political rights naio, ani borokni songbidan je odhikar mamo obo se naio. Omo hai leader chwng borok mankha.